Ô toi, porteur d'une vocation céleste, tu n'es pas un fidèle ordinaire perdu dans la multitude. Tu es destiné à incarner, de manière éclatante et irréfutable, la certitude que l'Éternel honore invariablement ses serments. Ton existence va devenir le miroir où l'humanité entière contemplera que chaque décret divin s'accomplit sans faille. Ce n'est pas une simple exhortation, c'est une déclaration prophétique vibrante de vie. Entrons dans le vif du sujet. Esprit élu, une longue ère de quiétude apparente a enveloppé ton chemin. Tu as imploré avec ferveur, observé des jeûnes rigoureux, versé des torrents de larmes, et pourtant, le ciel semblait scellé dans un silence oppressant. Des doutes ont assailli ton cœur, avais-tu dévié de la trajectoire sacrée? Avais-tu mal interprété l'appel? Permets-moi de t'éclairer avec clarté. Ce mutisme n'était ni châtiment ni signe d'abandon divin. Il était une stratégie magistrale. Lorsque l'Éternel se tait, il n'est point absent, il orchestre en coulisses une métamorphose profonde en toi et dans ton environnement. L'absence de voix audible ne signifiait pas l'absence de parole. Ce silence était un murmure, tiens-toi en repos, je forge en toi des fondations éternelles. Il t'a enveloppé dans cette quiétude pour te fortifier, afin que, le jour de ton émergence, tu sois apte à supporter l'éclat aveuglant de la révélation publique. Imagine une semence enfouie dans la terre sombre. À l'œil inattentif, elle semble engloutie, anéantie. Pourtant, dans les profondeurs, elle puise sa vigueur, tisse ses racines, se prépare à percer la surface. Ton époque de silence était cette gestation sacrée. Le Créateur t'a soumis à un émondage précis, éliminant les liens superflus, les distractions envahissantes, les voix secondaires qui auraient dilué sa voix. Il a recalibré ton intuition spirituelle, affûté ta sensibilité, poli ton âme pour l'ampleur de la mission à venir. Les relations brisées, les initiatives avortées, les supplications apparemment vaines, tout concourait à cette préparation divine. Tu n'étais pas en décalage, tu étais en apprentissage intensif. Les cieux n'ont jamais chômé, ils déployaient une chorégraphie invisible. Tandis que tu te lamentais sur l'attente, des légions angéliques ajustaient les alignements, modifiaient les séquences temporelles, te préservaient de périls insoupçonnés. Lorsque tu gémissais, pourquoi tant de lenteur, il répondait en secret, pour que cette œuvre soit impérissable. Esprit élu, sacralise ces phases de maturation. Elles paraissent solitude, mais elles enfantent l'ascension. Elles ressemblent à un vide, mais elles engendrent une symphonie. Pendant que d'autres paradaient sous les ovations, toi, tu étais ciselé dans l'ombre. Pendant qu'ils récoltaient les lauriers, toi, tu forgeais une résilience d'acier. L'Éternel t'enseignait à t'ancrer en lui seul, loin des acclamations éphémères, des applaudissements fugaces, des validations humaines. Pourquoi une telle exigence? Parce que la prochaine étape de ton appel exigera une maturité forgée dans le creuset, non une approbation volatile. Lorsque ton heure sonnera, ton émergence sera cohérente, irréfutable. Tu comprendras alors que le silence n'était pas absence, mais une pédagogie subtile, t'apprenant à discerner l'invisible. L'engagement divin, une fois manifesté, ne sera ni précaire ni transitoire, il sera ancré, indestructible, éclatant. Ce mutisme qui te tourmentait te fera un jour ployer sous une reconnaissance profonde, car tu verras qu'il n'était ni rejet ni ajournement, mais une élaboration divine pour un destin trop majestueux pour être raté. Tu réaliseras que chaque instant de quiétude était une leçon, chaque nuit sans réponse une consolidation, chaque doute surmonté une victoire spirituelle. Tu as triomphé des assauts destinés à t'anéantir, astérisque. Esprit élu, chaque épreuve qui t'a ébranlé portait une intention voilée. L'adversaire n'a jamais visé seulement à te blesser, il ambitionnait de t'étouffer. Il savait que neutraliser ta confiance anéantirait ton avenir. Chaque perfidie, chaque deuil, chaque désillusion était une flèche empoisonnée visant à pulvériser ton socle de foi. La bataille n'était pas pour tes possessions actuelles, mais pour la semence divine logée en toi. L'ennemi redoutait la résonance de ta vocation. Il savait que tes invocations faisaient trembler les royaumes invisibles, que ta voix portait une autorité surnaturelle. C'est pourquoi les coups ont été si violents, il lui fallait te réduire au silence. Il a dépêché la trahison pour fracturer ta foi en autrui, la perte pour déchirer ton cœur, la perplexité pour éroder ton assurance. Il a susurré des venons, si l'Éternel t'avait véritablement oint, pourquoi cette souffrance, ou cette promesse n'était qu'illusion? Son stratagème, te pousser à inhumer la vision avant qu'elle ne respire. Mais l'adversaire a sous-estimé la forteresse divine en toi. Tu as été meurtri, mais jamais terrassé. Épuisé, mais jamais résigné. Tu t'es présenté jour après jour, même dans l'indifférence générale.
Tu as prié quand les cieux semblaient hermétiques. Tu as cru quand les faits hurlaient l'impossible. Esprit élu, ta ténacité s'est muée en onction. Ta souffrance s'est transmutée en puissance. Chaque relevé a ébranlé les fondations spirituelles adverses. Ce que Satan destinait à ta ruine, Dieu l'a recyclé en entraînement royal. Tu as appris à tenir ferme quand le sol vacillait, à t'appuyer sur l'invisible quand les réponses tardaient, à combattre sans abdiquer ta sérénité. Cette fois, trempé dans les flammes et inaliénable. L'ennemi pensait que le chagrin te rendrait amer, il t'a rendu humble et résolu. Il escomptait que la perte te paralyserait, elle t'a propulsé vers une audace nouvelle. Il croyait que la duplicité étoufferait ta louange, elle a enfanté une hymne de triomphe, de grâce, de victoire. Les ouragans qu'il a déchaînés pour museler ta voix, Dieu les a canalisés pour l'amplifier. Ce qui visait à t'ensevelir est devenu le socle de ton récit. Un récit qui, bientôt, pansera les clés d'autrui. Esprit élu, la persévérance était la clé. En restant debout, tu as déjà vaincu. Ton souffle persistant, ta foi tenace, ton espoir inaltéré proclament que la prophétie refuse de périr. Chaque larme a irrigué le sol de ta promesse. Chaque veille en prière a semé des graines d'éternité. Ces graines lèvent maintenant, prêtes à exploser en floraison. L'adversaire tremble car tu as démontré que, quoi qu'il lance, tu renaîtras. Tu as prouvé que la confiance surpasse la terreur, que la constance est l'arme ultime. La pleine manifestation n'est pas encore visible, mais ton avancée inexorable te rend invincible. Tu es une prophétie ambulante. Chaque marque sur ton âme est un sceau de témoignage. Chaque épreuve surmontée clame que la grâce triomphe toujours. Tu n'as pas seulement résisté à l'anéantissement, tu l'as transcendé, dominé, annihilé. Bientôt, cette voix que l'ennemi a tenté d'éteindre sera l'instrument divin pour ébranler des empires spirituels. Tes cicatrices deviendront des cartes routières pour les égarer, tes nuits de combat des phares pour les naufragés, tes victoires des hymnes pour les décourager. Dieu t'a voilé pour te dévoiler avec éclat astérisque astérisque. Esprit élu, tu n'as jamais été délaissé, tu as été préservé. Il y a une abysse entre être ignoré et être intentionnellement occulté. L'ignorance humaine t'a peut-être écarté, Dieu, lui, t'a enveloppé d'un manteau protecteur. Tu n'étais pas rejeté, tu étais mis en réserve pour un kéro précis. Il t'a placé dans l'ombre, non par manque de préparation, mais parce que la reine mondiale n'était pas prête à accueillir l'ampleur de son dépôt en toi. Une révélation prématurée peut avorter un potentiel sacré. L'Éternel savait que libérer ton onction trop tôt attirerait des parasites à ta mission, que la jalousie, l'orgueil ou les distractions corrompraient l'appel avant qu'il ne s'enracine. Il t'a donc immergé dans les profondeurs, loin des regards, dans les alcôves de l'intimité divine. Tu interprétais cela comme oubli, en réalité, les cieux tramaient une épopée. Pendant ton attente, Dieu émondait les liens toxiques, affinait tes dons pour qu'ils portent substance et non vacarme, instillait la discipline, sculptait ton caractère, aiguisait ton discernement. Pourquoi? Parce que ce qui mûrit en secret résiste aux assauts publics. Cette dissimulation n'était pas sanction, c'était un bouclier pour ta promesse. Esprit élu, tu as vu d'autres s'emparer de scènes, récolter hommages et acclamations, et une voix intérieure a murmuré, « Et moi ?» Voici la vérité, Dieu n'opère pas par comparaison, mais par orchestration divine. Tandis que d'autres couraient après la visibilité, tu édifiais des assises éternelles. Tandis qu'ils s'épuisaient en superficialité, tu recevais une formation céleste. C'est pourquoi, à ton heure, tu ne chancelleras pas sous le poids, tu le porteras avec une grâce surnaturelle. Le retard n'était pas déni, c'était architecture divine. Chaque instant, inactif, alignait un spectacle qui stupéfiera tes détracteurs. Tu n'étais pas stagnant, tu étais en incubation divine, positionné pour une irruption surnaturelle. Lorsque l'Éternel décrétera, maintenant, tout s'accélérera. Les barrières jadis infranchissables s'effaceront. Les opportunités inatteignables te chercheront. Car quand le ciel libère ta révélation, aucune puissance humaine ne peut l'entraver. Ce dévoilement ne sera ni discret ni timide, il sera une démonstration publique qui pulvérisera le scepticisme et magnifiera le Créateur. Ceux qui t'ont méprisé seront contraints de t'honorer. Ceux qui raillaient ton nom le prononceront avec révérence. Ceux qui t'excluaient des cercles n'auront d'autre choix que d'admettre, seul Dieu. Esprit élu, honore la saison voilée. C'est un sanctuaire où tes racines plongent, où ton essence mûrit, où ton identité s'affermit. Tu as été occulté avec intention pour être révélé avec impact. Tiens ferme. Ne force pas ton émergence.
N'envie pas les estrades étrangères quand Dieu érige la tienne. À l'heure marquée, ta lumière ne se contentera pas d'illuminer, elle transfigurera les atmosphères. Ton parcours passera de l'ombre à l'influence, du délaissé à l'abondamment loin, du caché à l'annoncé par les cieux. Tes périodes d'isolement deviendront des chapitres légendaires, tes silences des fondations pour des symphonies, ton attente un prélude à une explosion de gloire. La promesse divine est taillée sur mesure, astérisque astérisque. Esprit élu, chaque serment divin est une œuvre d'artisanat céleste, non une production standardisée. Le ciel n'a pas dupliqué ta destinée d'un modèle existant, il l'a ciselée, trait par trait, avec une précision infinie. Ton sentier n'a jamais épousé celui des foules, car tu portes une mission unique, sacrée, exclusive. La promesse inscrite sur ta vie porte ton empreinte spirituelle, ta carte d'identité divine. Elle s'ajuste à ton essence, à tes blessures, à ton récit. C'est pourquoi les assauts ont été si intimes, calibrés au poids de ta vocation. Les épreuves n'étaient pas fortuites, elles étaient chirurgicales. L'isolement n'était pas hasard, il était délibéré. Chaque obstacle modelait le réceptacle de la promesse. Tu n'étais pas fracturé pour être jeté, tu étais raffiné pour être investi de confiance. Dieu ne te châtiait pas, il te personnalisait. Tandis que d'autres poursuivaient les podiums, il cultivait ta puissance en secret. Il a dépouillé l'artificiel pour laisser rayonner l'authentique. Il a écarté ceux incapables de soutenir ton avenir. Il a autorisé des pertes pour t'apprendre à t'ancrer en lui seul. Car une promesse de cette envergure ne s'accomplit ni par raccourci ni par foi tiède, elle exige profondeur, reddition totale, alignement absolu avec le décret céleste. Cette promesse ne vise pas le confort, elle vise l'habilitation. Elle ne te rendra pas satisfait, elle te rendra souverain. C'est pourquoi tu as traversé les brasiers, ils ont purifié tes intentions. C'est pourquoi tu as affronté les trahisons, elles t'ont enseigné la vigilance. C'est pourquoi tu as enduré les silences, ils ont fortifié ta dépendance. Chaque page de souffrance était un après pour un avenir encore voilé. Tu devais être isolé pour capter la voix divine sans interférence. Trop de bruit aurait brouillé le signal. Il a donc épuré ton entourage, éliminé les parasites, recentré ton regard. Cela ressemblait à une amputation, c'était une grève divine. Il ne t'arrachait pas des biens, il te libérait des fardeaux. Tout ce qui s'est effrité ouvrait l'espace à l'inédit. Esprit élu, la promesse divine ne modifie pas seulement ton cadre, elle te transfigure. Elle remodèle ta pensée, ton mouvement, ta perception de toi. L'ego a cédé à l'endurance, l'orgueil à la paix, le transitoire à l'éternel. Tu n'es plus l'ancienne version, c'est la preuve que la promesse pulse en toi. Chaque larme a fertilisé ta destinée. Chaque ajournement était maturation. Chaque lutte était étalage de puissance. À son éclosion, la promesse ne te gratifiera pas seulement, elle irradiera à travers toi. D'autres, contemplant ton parcours, saisiront que Dieu reste fidèle, que la douleur peut enfanter une vocation, que l'attente conduit à l'accomplissement. Ne mesure pas ta promesse à l'aune d'autrui. Elle est bespoke, sacrée, indispensable. Ta séquence temporelle est orchestrée, ton trajet unique, ton récit vital. Quand l'épanouissement viendra, il éclairera pourquoi tu as porté des fardeaux que d'autres ont évités. Il révélera pourquoi tes nuits furent plus longues, tes combats plus âpres, tes silences plus denses. Chaque détail était nécessaire à la splendeur finale. L'aube de l'accomplissement pointe, astérisque astérisque. Esprit élu, l'instant que les cieux ont patiemment tissé arrive. Tu as arpenté les déserts, défié les fournaises, persévéré dans le mutisme, porté l'espérance quand elle n'était qu'un filament. Désormais, le vent tourne. Les fragments épars s'assemblent en une fresque limpide. La confusion cède à la certitude, l'occultation à l'illumination. Tu pénètres la saison pour laquelle ton passé t'a aguerri. Les alignements basculent spirituels, affectifs, concrets. Ce qui était désaxé se recalibre. Les acteurs divins entrent et sortent avec une exactitude surnaturelle. Les verrous jadis impénétrables s'évaporent. Chaque contretemps était une calibration céleste pour synchroniser ton horloge avec celle de l'Éternel. Rien n'a été vain. Chaque revers, chaque plaie, chaque fermeture préparait ce tableau. Tu vas contempler la promesse s'épanouir sous tes yeux non par ta sueur, mais par son souffle. Nul besoin de forcer ou d'implorer. La faveur divine accomplira ce que tes efforts ne pouvaient. Des portes s'ouvriront que tu n'as pas sollicitées. Des connexions naîtront que tu n'as pas poursuivies. Ceux qui t'ont écarté assisteront, médusés, à ton élévation. Soudain oui,
Soudain l'élan deviendra fulgurant. Des années d'attente condenseront en percées nocturnes. Des dialogues deviendront alliances. Des obéissances modestes déclencheront des raz-de-marée. Quand l'Éternel décrète, c'est l'heure, plus rien ne retient. Esprit élu, ce n'est pas une simple récolte, c'est une apocalypse personnelle. Tu deviendras l'argument vivant de sa constance. Ta trajectoire sera le panneau indicateur, voilà ce que Dieu opère. Nul besoin de plaidoirie, ta quiétude, ton rayonnement, ton ascension parleront. L'accomplissement ne se limite pas aux extérieurs, il touche l'intériorité. L'âme qui pleurait dans l'incertitude n'est plus. Tu apportes sagesse, patience, robustesse, foi blindée. Tu entres en scène non comme autrefois, mais comme Dieu t'a sculpté. Ce qui œuvrait contre toi œuvrera pour toi. Les tempêtes qui visaient à te noyer irritent désormais ton appel. Les retards qui te rongeaient dévoilent leur logique. Dieu n'était pas en retard, il alignait la perfection. Tu vas expérimenter la collision du timing divin et de la vocation divine. La lamentation cédera à la manifestation, le brouillard à la clarté. L'attente est achevée non par mérite, mais par maturité. Ta foi a atteint sa plénitude, ton esprit son axe, ton obéissance le tempo céleste. La promesse doit éclore. Tu vas fouler tout ce qui fut prononcé non par hasard, mais par convocation divine. Chaque pas sera une confirmation, chaque souffle une célébration, chaque regard en arrière une stupeur devant la précision du plan. Ton récit deviendra un flambeau pour les nations, astérisque astérisque. Esprit élu, rien de ce que tu as traversé n'était égoïste. Chaque affliction, chaque ajournement, chaque exclusion, chaque nuit lacérée de larmes préparait le moment où Dieu transmuerait ton chaos en gospel vivant. La promesse était intime, l'impact sera collectif. Il va brandir ta vie comme étendard, il agit encore, répare encore, rachète encore, accomplit encore. Quand il réalisera son serment, il ne te bénira pas isolément, il ranimera la foi des foules. Les railleurs d'hier seront réduits au silence par l'évidence. Des inconnus puiseront courage dans ton arc. Des proches sceptiques seront désarmés par ton élévation. Car quand Dieu élève, il le fait ostensiblement. Ta vie deviendra prédication muette. Tu seras la démonstration que la reddition porte fruit, que l'obéissance paie, que la foi, même flagellée, triomphe. Ton éclat, ta paix, tes victoires prêcheront plus fort que les pulpits. Ce qui te brisait t'inspirera. Tes cicatrices deviendront baumes. Ta douleur validera les miracles. Ton désert deviendra carte pour les égarés. Tu guideras ceux que tu as autrefois été. Dieu ne dilapide pas la souffrance, il la recycle en témoignage. Le rejet deviendra message de restauration, le retard démonstration de timing, la trahison preuve de fidélité. Tu pourras déclarer, s'il l'a fait pour moi, il le fera pour toi. Nul besoin de plaidoirie. La transformation sera patente. Les bénédictions criantes, la paix inébranlable, le changement irréfutable. Les murmureurs d'hier contempleront ta faveur avec ébahissement. Dieu te mettra en lumière non pour vanité, mais pour victoire collective. Ceux qui t'abandonnaient dans la vallée assisteront à ton couronnement. Ton chapitre n'est pas seulement manifestation, c'est ministère. Chaque miracle portera un sermon. Chaque porte un rappel. Chaque guérison une preuve. Tu deviendras canal de renaissance. Ton histoire libérera, ton témoignage déchaînera, ta vie réécrira des lignées. Ancre-toi dans l'humilité, la gloire est à Dieu, astérisque astérisque. Esprit élu, à l'orée de cette saison fastueuse, garde l'humilité chevillée au corps. Les bénédictions seront grandioses, la faveur ostentatoire. Mais n'oublie jamais l'architecte. Ce n'est ni ta ruse, ni ta vigueur, ni ton génie, c'est la grâce souveraine. Sa main t'a porté à travers les abîmes, t'a hissé sur les cimes. Tu entres dans l'accomplissement non pour la célébrité, mais pour sa magnificence. Cette phase n'est pas pour être vue, mais pour être envoyée. Chaque avancée reflètera ce que la foi, l'obéissance, la reddition produisent. Il ne t'élève pas pour l'orgueil, il t'élève pour l'annonce. Quand le monde admirera ton succès, qu'il voit sa fidélité. Cette promotion est mission, non trophée. Il t'utilisera pour toucher les oubliés, rappeler que chaque attente a un sens, chaque douleur un dessein, chaque silence une préparation. Méfie-toi de l'ivresse de la reconnaissance. Quand on te loue, renvoie au ciel. L'humilité qui t'a soutenu dans l'ombre doit te porter dans la lumière. Les disciplines du secret te préserveront sous les projecteurs.
La gratitude te gardera rivé quand l'élévation tentera de te déraciner. Tu es un pont entre ciel et terre, doute et certitude, désespoir et espérance. Chaque échange portera poids, chaque sourire lumière, chaque geste semence. Tu n'es plus survivant, tu es symbole vivant de la promesse tenue. Résiste à l'illusion de l'autosuffisance. Le même Dieu qui t'a élevé te maintiendra si tu restes greffé. Prie comme dans le besoin, cherche sa face comme dans la perte, honore sa parole comme quand elle était ton seul bien. La route est pavée de promesses réalisées, mais bordée de devoirs sacrés. Représente-le fidèlement. Sers avec générosité. Bénis comme tu fus béni. Guéris comme tu fus guéri. Gère avec sagesse. Derrière chaque porte, sa main. Derrière chaque percée, son souffle. Tu n'es pas chanceux, tu es mandaté. Vis pour que l'on voie en toi son amour, sa puissance, sa constance. Partage tes failles, tes doutes, tes quasi-abandons. C'est dans ta fragilité que sa force explose. Tu es phare, guide, voie, espérance. Chaque jour est occasion de le magnifier. Chaque défi, de démontrer sa suprématie. Chaque victoire, de clamer sa bonté. Aime sans réserve, sert sans calcul, pardonne sans limite, croit sans faille. Tu es l'élu, le racheté, le relevé, l'accomplissement incarné. Que ta vie exalte son nom, inspire les nations, libère les captifs. Le Dieu qui parle agit, qui promet accomplit, qui commence achève. Tu es sa parole faite chair. Que sa gloire irradie à travers toi. Amen. Et ce n'est que l'aube. Demain, tu toucheras des multitudes. Tes victoires d'aujourd'hui seront les fondations de triomphes générationnels. Tes portes actuelles deviendront portails. Tes transformations locales deviendront révolutions globales. Garde la flamme, entretiens l'espérance, cultive l'amour, exerce la patience, revêt l'humilité, demeure en lui. Ton obéissance d'aujourd'hui déverrouille les gloires de demain. Ta fidélité dans l'infime qualifie pour l'immense. Tu écris une saga qui résonnera dans les siècles. Tes descendants narreront ton courage, ta constance, ta foi indéfectible. Tu es briseur de chaînes, libérateur d'âmes, porteur de lumière, semeur d'espérance, architecte de renaissance. Continue. Avance. Regarde en arrière avec gratitude, en avant avec anticipation. Ton avenir éclipse ton passé. Tu n'es jamais seul. Le Dieu qui t'a suscité te portera jusqu'au bout. Marche en vainqueur, vis en liberté, respire en paix, danse en joie, chante en reconnaissance. Tu es la preuve vivante que sa parole ne revient jamais vide. Que son nom soit glorifié à jamais à travers toi. Amen.